Үтүө киэһээнэн күндү күөх экраны сэҥээрэн көрөөччүлэр эһигини кытта тэтимнээх, эрчимнээх эдэр ыччаты түмэр айар шоу диэн биэриибитигэр үөрэ-көтө көрсөбүт. Өрөбүлгүт бүтэһик күннэрин биһигини кытта атаарыҥ. Бүгүҥҥү таһаарыбыт олус ураты буолуоҕа. Кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэринэн Сахабыт сирин биллэр блогер дьиэ кэргэнин ыҥырдыбыт. Ону тэҥэ бүгүн эһигини кытта буолуоҕум мин ыытааччы Петр Черкашин. Куолаһым олорор, чэ буоллун. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын бука бары көрөн-истэн билэргит буолуо диэн эрэнэбин. Ол курдук, биһиги студиябытыгар бүгүн Алиса Корякина уонна Борислав Степанов, ол эбэтэр Али Бори Фэм көрсөххөй. Дьэ, бастатан туран ото үтүө киэһэнэн Алиса, Борислав. Үтүө киэһэнэн. Онно то кэлэн иһэр тапталаахтар күннэринэн эҕэрдэлиибин. Настроение хайдаҕай? Хайда настроение? Үчүгэй. Үчүгэй, мэ мэ үчүгэй, оттон нормальный. Онтон онно бастатан туран биһи тугуй тааргынабыт. Сүрүн көрөөччүлэрбитигэр анаан хаһан хайдах билсиспиккитин, хайдах сылдьан саҕалаабыккыт туһунан кылгастык кэпсээн ылыаххыт дуо? Биллэн турар туох була дьиһин бир хас биирдии киһи туспа историялаах, онон булаана холуур аан бастаан мин кэпсиэм, да онтон Алиса кэпсиэ. Кылгастык биле. Обычно иккиэн иһин бир тохпут атын атын бадьы көрүүбүт. Мин мин версиям маннык холуур 2 17 сыл хаҕана мин кинини пятый столстук городокко сүүтүм. Пятый столовой дикки хааман иһэртэн онно упуһу ниини фрахтан көрбүтүм онно о жесткий вакыс это жесткий война еще вакыс хааман иһэрден көрбүтүм оннан харахпар хатаммыта просто аны хаалбыта э онтон буллаҕана биир дьүөгэм ровно тустут весналыы дьалларта онно улаана сторигер көрбүтүм ол бу Алиса хадьарын онно хоруйан хагалаатаҕым атаакалаан хагалаабытым онно бу билигин эдэр дьиэ кэргэн буолан олоробут Ты история мне кундук, она блин Алиса я министеха. Вот у меня, как обычно, в Инстаграме ребята билигиҥҥи олоххо бара через Инстаграм билсэллэрдей Оны хайаппыт, рисуйпут. А то сразу а, давай, дем буду или кырдык отталкыйды. Э, хо хо Башы, башы күстәх, күстәх үлегеннен булади. Ох, конкретно. А она об этом историю умалчивает тех кым но так билен тура хас бидди кыска хем бир тох була. Элбэх уол кисер bonно кисе хем күрәхтеһи була туспа. Ол курдук Оттон онно бэҕэ тускутунан кып кыратык билдилэн кэпсээтэххитинэ хайдах болur? Тоҕоттон мин бэйэм булаана сүрбэ хэт уже хүрбэхтилэх муньуонна. Уже хүрбэхэтте хастаахпын. Уже кырдьыы барбыт эбит, жестко соһуйа дьыбыт. Хаҥалса дьыбын немгү диэн дэриэбинэттэн үлэ өттүнэн бэйэбэр үлэлиибин, МВК-нан МВК-ҕа ведущий быһыытынан үлэлиир Бирэһик үлэм ол этэ, онно спортсменмын билин травма кэнниттэн бу бэйэм агуйду сылдьабын эмэ. Онтон Алиса? Мин аатым Алиса диэн, сирбэтиэт саастаахпын. Сейчас студентка, тохо өрүнэбин логопедка. Бэйэм Сунтаартан сылдьабын, Крестях нэһилиэгиттэн. Саха сиригэр хэп бастыҥ блогер дьиэ кэргэн буолар хайдах эбитий? Бас... Оу, Аты биирдэстэрэ да буолар. А, хадара бастыҥ диэн жестко били... Бастыҥнартан биирдэстэрэ. Ата билбэтим, хадда ол биһиэхэ били именно үлэ курдук буолбата хадда эрэ туох курдук били. Бириэмэ баар була устабыт, хайыт оннук прям о биһи олох оннук блогердарбыт индия хана билбэтим миэхэ о просто били иккиэн творческай эйгэлээх дьоммут ол иһин онно творческай эйгэбитин били бэсиэхпитин баарабыт. Типа оннук купулааты билигин үксэ видеонан тарҕанарбыт. Элбэх блогер бар буолла ол творческай началаларын хаалааһыннарын бартын онон бэсседер ону биһи именно дужугун типа. Онтон бу контеҥҥытын сүрүн ким толкуйдууруй или иккиэн олорон да? Алиса була. Это эмиэ уопсай була. Холобур хантан эрэ көрөбүт онно били үксэ туох бутта семейный дьиэ кэргэн киэнэ үксэ адаптация курдук бутта. Ханна эрэ хаалыыллар ону били бэйэн туоххар хайан иһэҕин. Дьон аха Ата бу тус олоххутун устан таһаарар хана хайдах килбитий? Ити пандемия кэмигэр дуу Ол хаҕана буолуо да? Хайдах кэлбитэй даже өйдөбө курдукпун. Били аан бастаан туохха явды? Аан бастаан Это мин башша устар этим инник типа влог курдук устар этим студентных дьон ону маны мээнэ дьээбин бастаан да вайн вайн устар этибит башша. Онтон Вайнтон арыычча бэйэбит дьиэ кэргэн буолбуппут, уота тарҕаспыттара. Онтон буллаҕына уже били устан бүппүппүт. Онтон була мин бэйэм ону-маны устар этим. Мээнэ ол кэнниттэн буллаҕына Алисалыын аан бастаан били ууну челлендж устубут дьэ. Айахпытын уулан бараммыт. Тура видео устубут дьэ. Ол кэнниттэн бэтим оту уруккуттан баар да ханаан. Манна мен ВК үлэлии киирбитэ дии. Саҥа күҥҥэ. Онно устун хаалааппыт дии. Аха, чэ ровно саҥа күн кэмигэр, саҥа күн кэмигэр хаалыммыт эбит. Короче, балтараа хал курдук буолла уһулаахту. Пандемия кэнниттэн буолта да? Основной пандемияны куоттарач. Орно деревня хаппыт ол иһин оннук не до этого это Онтон бу төрөппүттэргит хайдах сыһыаналлары тус олоххутун киэн эйгэҕэ арыйаргытыгар тын хамнык тохохту. Ой, мин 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 дьонум башын ааты батыр холор о түгэр. А, доруккаттан это Буолар. Меннер наоборот өрөллөр онна биир видеотун хасса да бес талтада көрөллөр барала. Астыналлар аха. Отон кырдык бу баралаатахха ходурдаата Дубайтан инке билилиитэ. Бар та. Отон эник тас дойдуга тэһэр бахта хадаҕаты онсо көһөр булааннар киирээчилэр ду ханаалар. Ото билигин пандемия буолан бастакытын таҕыстыбыт после пандемии. А то баша иккитер да жубутин да. Это иккен за границу. Онтон көһөн барар санаалар ин хохтор өччөҕө. Это бар, конечно. Это просто тох бади. Хаха эргер бары бете бу күндү көрәштер. Кини барта көһөн бар бу күндүктө. Той терген наха күскә бу хайын билен турар бу үлүгер баһардар буллар, аны уллар ата кыһын туман хайын буро инде күндүктөн айдырычат. Оны хастахта көлөнелер уже бу бехинчерә ага хастах ой жидр ойдар. Туман олорор гынагат, жер утар гынагат күлүгүн алар. Баран баран ого хогарда гастан хаян яны. То пока то күйдүү. Оны тобо хассын болары турар тапталаахтар күннэрин хайдах көрсөөрэй даатый. Мин былааннаатыгыт былааны хоккелен ороотtu. Ото пипитин курдук биһиги иккен бу олунньу төрө күннээх болуут. Мин ахсыспын Алиса тохсус. Онон буллаттан бу бырааһын бартын бырааһытаан маһдьыт. Онна биһиэхэ уон төрдүс бу тапталаахтар күннэр үксэ туох курдук биле. Иккен просто мээнэ чэйдээһин диye курдук. Оннотон Хам бырааһын ким. Кинели барабыт хайы барабыт диye курдук. Чыра ол курдук биһиги кэпсэтиибити түмүктүүр чааспыт тиийэн кэллэ уонна тохтообоппут тута оонньууларбытыгар көһөн барабыт. Күндү көрөөчүлэр ол курдук оонньууларбытыгар тиийэн кэлэбит уонна бастакы оонньуубут тылы таай. Манна биһиги оонньоочуларбыт наушник кэтэн баран тыл таайыахтаахтар. Ол курдук Алисалаах Бориславы манна ыҥырабыт. Ким бастакы наушник кэтэр, ким таайтарар, Чара. Кэтте, ону манна улахан да улаханнык өрө хобугун. Манна биһиги бэйэҕитин тыла суох төһө өйдөһөргүтүн бэрбэккэлибит. Яра? Тугу бит истэҕин? Иһиллибэт тохтоону. Жара, аман бастыгы тылбыт мин эйигин таптыыбын. Бытааны кэтиэхпин эптэ? Это наха, олис бытааны бодох, но хатах барыны. Мин эйигин таптыыбын. Мин таптыыбын. А, молодец. Так, эн наһаа кыраһыабайгын. Мин мин эмиэ диэбэтэ. Эн наһаа кыраһыабайгын. Туох эрэ киһибин. Атын майгынныр а. Эн наһаа кыраһыабай. Эн. Мин. Уонна түнгүсунта. Эн. Та, та. Эн. Эн. Ага. Наһаа. Мэ. Наһаа. На. Ага, почти, почти, почти. Кыраһыабайгын. Киһибин. Аха. Ты эн наһаа кыраһыабайгын. Нет, красивый, кыраһыабайгын. Эн наһаа кыраһыабайгын. Чоккай. Наһаа кыраһыабайгын. Кыраһыабайгын. Дьара биир, икки, Асты. үс. Дьара онно бүтэһик тылбыт. Эн хараххар тимирэбин. Ай, эн. Эн. Хараххар. Кадырым недер бапына? Кыда кыды. Хараххар. Эн, эн, хараххар. Хараххар. Узкоглазый. Ох! Бу киһи олох киһини үөҕаары да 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 көр бу. Эн. Харах. Таргар. Харах. Аха икки. А, эн харах. Таргар. О, эн харахтаргар. Эн харах. Таргар. Икки, икки харах, икки харах. А, икки харах. Эн харахтаргар. А мен икки харахтаахпын да. Онна бу. Өссө биири тайтарыхара, салгыы барыхха. Обычно ничего не чудя. Аяр шоу. Аяр шоу. Шоу диэн тылы Аяр шоу. Аяр. Аяр кут. Шоу. Шоу. Мо, биир тылы тайдыбыт, өссө биири тайтара биһэбит да ол курдук тэҥҥэ тэбэр. сүрэх. Эт көрөддөрөөс. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ. Мин кыһым арый баһаны эһэ если что. Тэҥҥэ. Тэҥҥэ. Вместе. Тэҥҥэ. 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 Асытара. Тэҥҥэ. К. Т. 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 Тэҥ. Тэҥҥэ. Таптал. Тэҥҥэ туох дитини? Дальше. Тэҥҥэ тэбэр сүрэх. Тэҥҥэ тэбэр сүрэх. Сүрэххэр баргын. Мин барбын. Тэбэр сүрэх. Тэбэр тэбэр сүрэх. О, көрүө, миин көрүө. Маны тэбэҕин, онна Тэбэр сүрэх. Бу тэбэр. Тэбэр. Көр, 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 миин көр. Бу уолу көрүмэ. Тэбэр. Атах. Тэбэр. Тэбэҕин. Тэбэр. Ага, тэбэҕин. Тэбэр. Прямо в сердце. Тэбэр сүрэх. Эн сүрэххэр тэбэҕин. Сүрэҕин тэбэр. Тэҥҥэ. Тэ олун хин таайдыбыт буолахта. Аха. Тэ хин чугаһыттыбыт, баһыба. Уһулабыт. Бербебитинен кырытык аптарбатыбыт, ол иһиттэн бастыгын ньуутун манын бүтэрэбит. Тэҥҥэ тэҥҥэ тэбэр сүрэх. Тэҥҥэ тэбэр сүрэх диэн этэ. Бу эн харахтаргар диэн дүүннэ. Эн харах икки икки харахтаргар диэн кырдыран. Дьэ ол курдук бастакы көрдөөх-нардаах оонньуубут түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Бориславтаах Алиса бэйэ-бэйэлэрин алдьархай өйдөһөллөр эбит диэн түмүккэ кэллибит. Ол курдук иккис оонньуубут аата Таннары ырыа. Аатыттан таайбыкка курдук биһиги ырыалары таннары эргитэн бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар иһитиннэриэхпит. Ол курдук бастакы ырыабытын холбуургутугар. Айыола. Айыола. Дара бэлэхтэ Аха, во. Сөпкө. Айыола. Аха. Дьэр онно икки сырабыт. Булган истэбит. Байбах эминеп. Дара дара ажаха билер эрэ. Ата байбах эминеп дии. Ата, ата. Үс хатын. Хэмкэ дара диннээҕин истиэххэ Анарааҥы ордук курдук Адьахай таайан иһэллэр, ол курдук үһүс ырабытыгар барабыт. Дэрэ дэрэ, ханнык эрэри? Алиса дэрэ? Киджа. Киджа. Кындыкан. Кындыкан. Кындыкан этиисэ. Кындыкан. Аха бу хәпкә дайдылар. Киджа, кындыкан. Дер күнү көрәчилер биһи чугабайдык онню хыджабыт, ол эрэн билигин кырыкый тохтобулга рекламаға барабыт. Дьэрэ, өссө төгүл үтүө кэһэнэн буолуохтун уонна эһигини кытта айар шоу биэрии. Уонна биһиги ыалдьыттарбыт Алиса уонна Борислав. Уһуну кини хайабакка төрдүс сырыбыты хобан биэхэ. Дэрэ. Кескил. Кескил Иһин билэр ырыалар эбиттэр. Кескил байышы. Дойдум салгына. Э, э, төспер. Антон меха төспер бар диэн. Короче. Харысхалым. Дэрэ, диннэҕин истиэххэ Ала хайдар били уолаттар хамсанар бааралар. Дьэрэ ол курдук салгыы бэһис ырабытыгар киирэбит. Типа белорусский. Мокрый кроссы, да. Самый сөп. Дьэрэ истиэххэ эрэ дьиҥнээҕин. Наһаа кыдьырыгай бile. Дьэрэ ол курдук салгыы кэлэр ырыабытын истиэххэ эрэ. Аха, аны көрөтөй. Аны. Ата хаамы тарҕаммыта не биле. Бырастыы гыммаппыт энньэ баай. Аны кэл баҕаралаахпыт, онно ырылара ким недер биле хаамыйа. Чэрэ дьиннээҕин истиэхтэрэ. Ханныга эбитий? Ата ким бир аты эрэ бол. Албыннаабыт эрэ. Тугу эрэ гыммат гыммыт диэн хаалаары баар дьэ. Чэрэ онното оонньуубут бүтэһик ырыатын эмиэ холбоон биһиэхэйин эрэ. Лева. Лева Горозия, Якутяночка, на весь бар. Лера Хамайсеп, эмиэ дьиннээҕин истэн биһиэхэ. Аха. Дьэр ол курдук бүгүҥҥү таһаарыбыт бүтэһик оонньуутугар намно тиийэн кэллибит. Ол курдук көрөргү курдук биһиэхэ остуолбутугар элбэх ыстакаан турар. Бу ыстакааннарга биһиги ыалдьыттарбыт биирдиилээн мээчик быраҕаллар. Ол онно үстэ таппат түгэннэригэр биһи кинилэри уотунан охсобут. Дьоно биһиги кыттааччыларбыт табар түгэннэригэр манна чааскы иһигэр баар боппуруоска эппиэттииллэр. Манна биһиги эрдэ бэлэмнээн боппуруостарбытын укпуппут. Чэрэ саҕалыаххайын ким бастакы быраҕар. Ол кис олох охоор бэлэм olur. Ханнар окуопу быйыгар сахан аалары дьоннука. Дэндэхэддэх. Сеп, бэлэммин. Бардым да. Чэрэ, аҕалабыт. Зыска тугу ханаадым баскет быраҕа ханаадым. Манна киирдэ. Киирдэ Ай киирбит Ханна? Бу бу Ээ, киирбитэ бүтте. Киини оннан охаар. Хай, охсубат болу. Бу манна чоо таһарабын дии, онуттан. Бу тураан иһэр. Ол курдук ток эбити аахара. Ким бастаан бырастыы көрдөһөрүй? Дьэ, чэрэ Алиса, ким бастаан бырастыы көрдөһөрүй? Именно пятим-то. А то үксэ, как и во всех, да, как и у всех, хим беретен төһө даҕаны эр киһи буруйа хокуутун иһин хайата даҕаны бастакы хардыыны кини оҥоруохтаах, хотя бы импульс кини үөрэхтээх, анан булаттан ити груз миэхэ атар. Сэрахамай сөп, наһаа үчүгэй эппит. Ол курдук дьэ билигин биһиэхэ салгыр Алиса. Үстэ быраҕабын дии. Аха. Блин. Оску Блин. үшүй хана. Ну, одна охсулла. Онна мен барсты көрдөһүн дии. Сэрэ сэрэ. Дьэрэ. Дьэрэ. Туох ыйытыыта баар эбитий? Көрүөххэ эрэ. Нэрэ? Маны ылан биһиги. Ким таннара быдан ордугуй? Борис, конечно. Ой, а, сепа, махтал. Здрасте. Сэрэтэ эппиэти ылынабыт. Алгыр. Сэ, дальше ол бу тугуй барты бүтүр да барар что ли? Аха, бара турагат. Олох уодун Бартер питтан баран бидде барар. Сразу уодун охоот дии кудуте. Чэ. Бартер питтан баран, бартин бидехпитин барабыт. Ай, ханы маны бартин же. Уже уодун охор кудуте. Ага. Ой, елка. Бидде хаалла. Ага. Хоп. Дера. Пока сыалар оонньу. Прости. Таптал оннук кино оннук эрэн эппиэттиигин. Онно мин прости көрдөһөм типа. А, прости. Ше, ше, да. Лисикатар. Оп! Эрэ. Сүүрдэ. Секретарь. Суку ханганы бир. Ай, как? Кир. А, бырахтахпыны. Аа, баҕай киирбэтэ. Чэрэ. Ой. Бүтэһик. Оо, дьэ. Кендерин. Тара ол да буоллар, төһө да таппатахпыт иһин биир боппуруоһу маннык алҕас ньыманан талан эппиэттиигит да талаатта. Эн эппиэттииҥ дуонна? Чэ биирдиилээн биирдии боппуруоһу. Давай. Тара тохчини? Анаргын таптаан ааттыр аатын. Ой, дара. Борис? Пока Борис эрэ диитта. А, Борис Сергеевич мутта. Борис Сергеевич. Ардер били то таптаа ды иннечиге. Борисик индебеккин. Ахадер но Борис. Бориска индебеккин. Ахадер но Борис сен рахам матыл. Оны Борис сен ата Джон миин кытыры хепсе. Боре ден били коска курдук ат били то бычонок Боре инне бар. Антон кот Бориска инне бар. То лихин рахан склонение ха. Тератон кэлэр ыйытыкпыт. Сатан бырахпат куһаҕан привычкан. Тохпа. Хамы бу да. Хамы хамы була. Атах тэпсэннээһинэ да. Баасы лох. Били ынырык тоққа расфокусируйсыгын нахуа манныгына молору. Долгуйдахха тахай кэлэрди. Диэ кудуга. Дьэ ол курдук биһиги бүгүн Оонньуохтаах оонньууларбытын барытын оонньоон, ыалдьыттарбытын кытта билсиһэн-көрсүһэн, күлэн-үөрэн, элбэх оонньууну оонньоон, кинилэр туһунан элбэх интэриэһинэйи биллибит дии саныыбын. Хомойуох иһин манан биһиги биэрибит түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ уонна бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар бу биэрии туһунан аҕыйах тылы этэргитигэр тыл биэрэбин. Бастатан туран биһиги айар шоуга махтана этибит. Маннык наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥин ырбыккытыгар наһаа үчүгэйдик ааста. Уонна Салгыы. Салгыы чабатык сайда турун, элбэх ыалдьыттар кэллиннэр. Онута бэйэбит ааппыттан эһиэхэ баҕарабыт бу тапталаахтар күннэрэ хасын буолар турар курутук курутук да курутун таптаһын тапталаах буолун тапталлаах буолун хаһан даҕаны кыһырман олохпут и так тэтимэ түргэн, онно тугар кимиэхэ эрэ били кыыһыра бара сылдьарга лучше дьоҥҥутун барыларын таптаан, онно таптыыбыт диэн хайата даҕаны этэн этин. Бүгүн холобур ийэҕитигэр, эдьиийгитигэр, балтыгытыгар, чугас дьоҥҥутугар эриин уонна просто мини иин таптыыбын туохха да буолбата мээнэ баарын иһин таптыыбын диэн этээрин. Ди? Чэ, көрсүөххэ диэри. Дьэ биһиги наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Ол курдук эһиэхэ эмиэ уостубат, уоттаах, күүстээх, уһун үйэлээх тапталы. Кэлбиккитигэр Махтал. Махтал буолтун эһиэхэ. Махтал айар шоу, айар шоу. Күндү көрөөччүлэр, нэдиэлэҕит бүтэһик түгэннэрин биһигини кытта дуоһуйа атаардыгыт ини диэн бигэ эрэнэбит уонна аныгыс таһаарыыларбытын кэтэһэ таарыйа айар .нвк инстаграм страницабытыгар суруттарын. Онно эһигини элбэх интэриэһинэй контент күүтэр. Ол курдук кэлэн иһэр тапталлаахтар күннэринэн бэйэтин ырыатын биһиэхэ бэлэхтии кэллэ Андрей Васильев Айастаан. Ыйдаҥалаах түҥҥэ Эйигин көрсөр түгэнимин кэтэһэн Эппеккин туппаппын саатар сэрэппэккин соҕотох чуҥкуйан хаалабын Баҕардар кыбыстаҥҥын суруйбаккын Баҕардар эн өйдөөн көрбөккүн дуу сэгэрим Аттыбар доҕорум ыйдаҥалаах түүнү Эйиэхэ суолбун сирдэтэн көрдөрөр Эмиэ күн, эмиэ бүгүн Хатыламмат араһыта кэтэспит күнүм Ол эрэн син биир эйигин мин Аттыбар ойуулан санаабын уоскутабын Эмиэ күн, эмиэ бүгүн Хатыламмат араһыта кэтэспит күнүм Ол эрэн син биир эйигин мин Аттыбар ойуулан санаабын уоскутабын Эмиэ Бу көмүскүҥэ хамсыахха Бу сөрүн тал тугу кэпсиирин истиэххэ Илигиттэн сиэтэн халлааны одуулаан көрсүөхпүт.